Швыжьымта бзита, хвда ззабу анбжьагӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква лалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Гвымкыт апны йажвыз аццагаква рпсахитӏ йгьи ачмазагӏвтара аквшӏыц аквырцӏатӏ. Къвырманмыш гӏаргванхитӏ. Ауи таразта ушапылуаш дин хабзата йапщылу Абаза район акъада Апса Анзор йгӏахӏгвнайыргӏвытӏ. Россия Федерацияла йакӏвшаз анкъвакъвра Дума йастра «Россия» апны Къарапагва кыт апхьагӏв Кӏьыщмахва Ренат апхъагылара гӏатигатӏ. Йгьи зным Къарча-Чкӏвын район йаланакӏуа Гвымкыт ачмазагӏвтара абжараква йырзынарху анатраква йъагӏадзахӏырбахьаз. Ауат йрыланакӏитӏ ари ауыхвара акв арчӏаджьра йшазыбжу. Щарда мцӏуата араъа акв рпсахтӏ. Йагӏвсыз амчыбыжь Гвымкыт ачмазагӏвтара акв апсахрала анхараква алдыргатӏ. Йгӏашвхӏыргвалашвахпӏ, цӏыпх аквагьи агъгьи ацӏата апшачвгьа «Красный Восток» ачмазагӏвтара акв азджьара йгӏаквнажватӏ, азджьарагьи йтапнатштшытӏ. Ауи йгӏалцӏла адзы ауацӏала йтачӏвун. Ари ауысла акыт абзазагӏвчва йызлу абаргвыраква йаниба, Къарча-Чкӏвын район айъазагӏв хъада йуысква зырцауа Джадуев Ислам ауагӏа гӏайыргвыгъатӏ абжараква замана йшысла дшрыдынхалуаш, ауат арыдзрала йылшауа зымгӏва шичпуш. Йаргьи йажва йкӏыхтӏ, акв рпсахтӏ. Гвымкыт ачмазагӏвтара анхагӏвчва ауи ауысла йгьгӏапсахуам, швабыж йразыпӏ. После градобоя, конечно, крыша протекала. Но сейчас, спасибо всем, кто принял участие в этом деле. Крышу полностью перекрыли. Мы очень рады. Спасибо главе сельского поселения Хутову Игорю Хасамбиевичу. Он очень беспокоился, звонил, писали письма. Джатоев, главврач наш Ислам Магомедович, большое спасибо ему. Сказал, слово сдержал. И мы довольны очень. Сейчас не только определённый участок, всю крышу, да, поменяли, я так понимаю? Да, всю крышу, там и козырёчки справа, главный вход тоже поменяли. Очень даже нормально всё. Ну, после того, как поменяли, дождя не было ещё? Не было? Пока нет. Но уже дождь не страшен, наверное. Ужвыгьи уыс дукӏ гӏаджвыквырцӏатӏ Гвымлокт кыт апны, аццагаква рпсахуа йалагатӏ. Ауат рыурала зъара йнадзауа, зпынква йырпсахуа хӏсюжет швабанырдыруаштӏ. Абазаква хӏкыт пшдзаква йрыланакӏуа Гвым абзазагӏвчва сквшыкӏ щтахьла утхъахта дзыла йгӏапсун йалкӏата ахъахьыла йчӏвакваз атгӏачваква. Ауаса йзаъаз анасос акъару йгӏазымхъвуз акӏвпӏ. Ауи ауысла араъа анхараква акӏвдыршатӏ, дзы ззынамдзуз ужвы зымгӏва йырзынадзитӏ. Ауаса ужвыгьи баргвыракӏ гӏагылтӏ. Аццагаква йъажву йгӏалцӏла тгӏачваквакӏ адзы мачӏдзата йрызситӏ. Ауи акӏвпӏ йаргьи араъа аццага шӏыц тарцӏауа йзалага. Ауи ауысла йгӏаздахӏвыз йрыуапӏ хвытӏрагӏа ртгӏачвагьи. Швабыжта хӏгӏапсун, хӏтруба гьамуазтӏ. Ари год шабгаз абауаса йшаъазгьи швабыжта йхӏыдынхалтӏ. Ужвыгьи хӏапхъахьыла хӏымгӏваквагьи ацырчпахуаштӏ, гӏальамат йхӏыдынхалитӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ йынхауа, бзира акыт йазызхауагьи. Ауи апхъала йгьгӏамидзузма, момкӏва мачӏ дгӏайуазма? Апхъалагьи йгӏайуан, атрубакӏ нхӏаран, весь кругом йкӏылыжжуан, йынхаквузгьи гӏапсун, хӏаргьи хӏгӏапсун. Ауи йгӏакӏылыжжуан, щта адзы шпахъажвгылуаз? Адзы абара адзыхь йгӏахъагылуан напӏыла, тшадала, уандырла, йызгуз даъан хъарата. Адзыхьгьи пӏайта, адзы йгӏайуа аква йгӏаквуа адзыхь йтажжуа. Щта ужвы дзы гӏайума, йырчпахьама, момкӏва йанбагӏартуаш адзы ачӏвыйа? Ужвы адзгьи абар йацы йадынхалтӏ, йацгьи апара неделя йадынхалитӏ, ужвы йхъыргӏвахтӏ, рыцӏагьи бзита йгӏайхуаштӏ. Швабыж дагвыргъьитӏ аццагаква йгӏарпсахуа Хвыдзауа йхъапщылагьи. Дзы баргвырата хӏызшӏашвуз ари атрубаква щарда цӏитӏ. Где-то 78-йква расхъан йтарцӏакваз абадзы. Ауи асхъан уалагатагьи хӏгӏапситӏ. Атрубаква йхан йтаз, айхаква кӏынхӏарахунта дзы гӏакӏылыжжуан. Ужвы йгӏайитӏ, йквдрышвитӏта, ауатгьи щта йашӏа йазырхуш йазырхара анрымдырра. Опять агъны йатагӏакӏылнажвахуа, ауасамцара йаъан. Ари ужвы сынчӏва полиэтиленума арат атрубаква пластмассоваква тарцӏитӏта швабыжта хӏйагвыргъьитӏ. Йа Аллахӏ, щарда йхӏрыжв, йа Аллахӏ, гвынгъьыгӏва, хирыгӏва щарда, йа Аллахӏ, йхӏырба. Абар швытшкӏарадза йгӏаргтӏ адзсага, агвашвдза, ауахьауалагьи йгӏашвцхърыгӏушма, момкӏва ауи швара швырчпахуашма? Хӏара щарда цӏитӏ, хӏпахь апны йамапӏ, хӏтыдзква рпны йамапӏ, уже удобстваква хӏымапӏ, газ хӏымапӏ, аванна апны йнашылитӏ, акухня апны йнашылитӏ, весырта йхӏымапӏ. Мачӏ щардазтынгьи, ауаса адзы шкӏылсуазгьи йапнымыршәтуата йгӏахӏыртуан. Ахъазы гьамащтахитӏ ауыла адзы? Уже адзы ахъаз гӏвацана йамахӏтарыквын хӏтыдзква вес рпны йкӏылгапӏ. Колодец хӏымапӏ, лагӏащква помощала уже апхъа апшдзата хӏгьгӏапсахуам. Уже ауатква вес зымгӏва бзипӏ. Щарда йалахӏ йхӏрыжв, гвнагьыгӏва йалахӏ йхӏырба, йалахӏ къраль тынчы мгӏва нырша. Арадзы кӏылырган рхӏвауата, йалахӏ ара згӏвы гвымхадакӏгьи йалахӏ йацырдз, ара Гвым адзы шцауа апшта йалахӏ йщти. Йалахӏ йгӏадырхӏвахтӏ йырбзазара акыт зынцӏра рахӏмат змата, баракьат змата йбзазаз, йа Аллахӏ, рыцӏагьи йгӏардахӏва, рыцӏагьи абзибагӏа рбауа, рыцӏагьи ргвы нагьуа йалахӏ йырбзаза. Амин, Аллахӏ. Макьахан, хӏахӏвста, араъа зара тгӏачва тшашӏадрышвуашйа ужвы? Хӏауара мгӏваца 10 тгӏачвакӏ аъара тшашӏадрышвуашзапӏ. Гвым кыт абзазагӏвчва зымгӏвалагьи йнахъауата, бжарракӏгьи ргвы йакъвнамырпата йбзазарныс ахъазла йкъару дамайгьдзауата йылшауа зымгӏва йчпитӏ акыт адепутат Хӏапӏатӏ Руслан. Адзы апны сынхитӏ. Ара ачкӏвынчва щарда цӏуата атгӏачваква дзымаквамыз аглава йзыргӏвын дзы хӏтахъыпӏ хӏва хӏалаган, ауат нырцә апӏ хӏгӏагылу ужвы. Ара акӏвар йхъагӏган 800 метров рзыхӏгатӏ гӏвтагӏчва. Ауи агӏвтагӏчва йырзыхӏган швабыжта йайгвыргъьитӏ, дзы щарда цӏита йазпшуан, бочкала машина йацрахӏвата йгӏаргуа, ауаса акӏвын йшбзазуз. Ауат йырзыхӏгатӏ. Нырцә йгӏатагӏган, акӏвар йтагӏган йырзыхӏгатӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи Комсомольска хӏва йаъапӏ аурам, ауи йгӏагатӏ. Асырт ззырхӏвауа ауаъа йацы хӏалгатӏ, йахьчӏва дзы гӏауахӏщтуаштӏ. Ауыгьи хӏчпатӏ ауаъа. Йырзынадзахьатӏ адзы, гьакӏвымма? Адзы йырзынадзахьатӏ, тшашӏазрышвквушыз йахьчӏва тшашӏадрышвуаштӏ, тшызлашӏадрышвквуш йгьрымамызтӏ адынаква, труба йызлаквчӏвуш. Ауат йахьчӏва йырхвгӏата ауат ашӏахӏрышвхуаштӏ. Дасу йыму гьхӏыздырамта, йанхъутӏрамкӏва йгьудырам, дызшӏазрышвуа аразмер гьудырам. Араъа адзцагаква зара йташвцӏази, ужвыгьи зара йшвпыру йташвцӏарныс йшвгвыгъу? Йтахӏцӏатӏ, 2 километркӏ тахӏцӏахьатӏ, ужвыгьи шкӏы-шкӏыта йгӏауахвырквын трамкӏ йтахӏцӏуштӏ, йгьауыхвам, йбагӏатӏ, ауыгьи хӏхӏваджьуаштӏ. Ну, мачӏхатӏ атруба кьыжмыжква гӏатакву, цӏыпхгьи бзидздза тахӏцӏатӏ. Йсынчӏва абар ужвыгьи гӏвурамкӏ йтахӏцӏуштӏ. Техникала дыздгӏашвцхърагӏуа? Техникала Аллахӏ дизыразхатӏ Эгьзакь Муса, дгӏахӏцхърагӏитӏ, агрейдер ауи йшӏыпӏ, экскаватор ауи йшӏыпӏ, мчыта-мчыта дгӏахӏцхърагӏитӏ Мусагьи, Аллахӏ дизыразхатӏ. Ужвыгьи хӏалагата гӏвба-хпа урам йтахӏцӏуштӏ, йшсхӏваз апшта. Ауи йаъамзара йхӏчвыбаргвхушын швабыжта атацӏараква. Ари хӏчпакваз пшдзата йхӏрыкъвгъварахуаштӏ. Акваква щардата йгӏаквунта йшатахъыз апш йгьхӏзымыррешатӏ. Мачӏкӏ йхӏыррешунта ква ангӏакварыззылын йтнахӏвун, пхатшата йазалуанта йхӏчвтнахӏвун. Араъа йшцауала йхъыжвгӏвахьатӏ, гьакӏвма, адзцагаква йташвцӏахьатӏ? Йхъагӏватӏ, ужвыгьи дрыпшдзахуаштӏ, атехника хӏазырхарквын, агрейдер, ауи йрыгъвгъварахуаштӏ бзита. Абараса пшдзачкӏвынта намхъаракӏ гӏаншарыгьи ауи йадынхалуа йбзазитӏ Гвым кыт ауагӏа. Ли Зауыр, Аджьбакъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Гвым кыт йапшта Трыквчӏвыла йанаргӏалу Акпинар, Локт йту абазаквагьи рытшкӏараква йрызцауа йажвыз адзцагаква рпсахитӏ. Ауи акӏвымкӏва дара рнапӏыла йыржыз агвал адзцага ду апырщылуаштӏ, ауаъа йгӏатыцӏуа адзы рырхъаквала йырщтиуаштӏ. Зымгӏва шалу 5 километркӏ аъара дзцагата йырпсаххьатӏ. Уахьчӏвала анхараква райхӏара алдыргахьатӏ ухӏвауаштӏ йгӏанхахыз адзы дасузлагьи ргӏвнабзазартаквала йырщтийырныс. Йгӏаргванхитӏ адунейла амсылманква зымгӏва йрызлъапӏу акъвырман мшы. Хӏйыздзыргӏвыпӏ Абаза район акъады Апса Анзор. Июль 20 акъвырман гӏид йаквшвитӏ. Ауи зымгӏва амсылманква рыхъаз йымш тлапӏапӏ. Аурычра аналгауа гӏиди щти ари акъвырман гӏиди ауи ацкӏыс мш тлапӏа амсылманква рпны йгьхӏымам. Йауа ухӏварыквын, ауи атшын швабыжта хӏгвыргъьитӏ, хӏъахӏыльчва, хӏыгвлачва йхӏзыгӏахӏыцӏанакӏуа шабгу ауи хӏрайхӏвахӏвитӏ, аджьамгӏат рыхъазла хӏахӏвитӏ, духӏа хӏахвитӏ. Абар йучпарата ахъвы ачӏвыйа, абар амшква йызхакӏьу ари амш ахӏаджьчпара аналгауа йаквшвитӏта, ауатгьи ансисквшагьи хайырла гвыргъьахъвыла йызчпуш амсылман рхӏаджь Йаллахӏ къабыльта йчпа. Ари асквшква, ари йагӏвсызгьи ари асквшгьи швабыжта йхӏахьапӏ, йыжвдыритӏ зымгӏвагьи, ари азгӏва йныкъвауа ахъазла йгьзыцахуам ауагӏа. Йаллахӏ йгӏайуа асквшква рыцӏа майрата, рыцӏа йауацӏыхта Йаллахӏ йнахӏырдас ари амшква. Абар ари амш акъвырман атшын дачӏвызлакӏгьи абар абзира ахъаз хӏахӏвитӏ амаджгьытква рпны, ари азгӏва йныкъвауагьи ауыгьи йшаъахымызлуш, хӏшбзазуз апшта, азаман шгӏахъынхӏвыхуаш апшта, Йаллахӏ ауыла абар амаджгьытква, аджьамгӏат хӏахӏвитӏ. Абар йызхакӏьуа, йызхьамыкӏьуа гванахӏгьи гьйымам, йызхакӏьуа атгӏачва апны уаса рщитӏ, ауи атгӏачва лачӏвитӏта йыршитӏ агвлачваква рпны. Йшгӏанахӏвауа ахӏадисква рпны, апегӏамбар صلى الله عليه وسلم ахӏадисква йшгӏанахӏвауала, хпата йушарныс йбзипӏ ауаса. Ахъвыкӏ унагӏва йгӏагӏвнахитӏ, ахъвыкӏ агвлачваква, аъахӏыльчва, ахъвыкӏгьи арыцхӏачваквагьи закӏыла йубара атахъыпӏ, йызхьамыкӏьуа, йыззымщуа. Ауи хӏатырла абар ари амаджгьыт апны джьамгӏат намаз хӏчпуштӏ, ари асквша йырхӏвитӏ, йахӏвитӏ, абар швазхъамгылуата дистанция зырхӏвауа ауатква йшаъазлушйа, йаргьи амаскӏаква швхъашвцӏайа, швнапӏква кӏара рхьышвща, азгӏва тшашвхъышвхчгӏайа, зымгӏвалагьи абар тшырзынахӏырхитӏ ари амшква. Ауаъара уагӏа йажвыслара шаъамызлуш апшта зымгӏвагьи хӏрыхӏвитӏ. Йаллахӏ абар ари асквш хӏшапылуа апшта, Йаллахӏ ужвыгьи сквш щарда йнахӏырдас ари апш амш хайырква. Йаллахӏ абар хӏызлахӏвауа хӏуагӏа дачӏвызлакӏгьи, йтгӏачвалагьи, йъахӏыльчвалагьи, йунагӏвагьи йшитахъу апш Йаллахӏ зымгӏвагьи гӏарыдъарахӏв. Ари амш тлапӏа хӏызлахӏвауа зымгӏва, Аллахӏ хӏызлайыхӏвауа зымгӏва Йаллахӏ йнайрахв, хӏкъвырман йхӏщуаш зымгӏва йызхакӏьуа, Йаллахӏ акъвырмангьи Йаллахӏ къабыльта Йаллахӏ йчпатӏ. Хайырла, гвыргъьахъвыла хӏапхъагьи йнадзуш амсылманква Йаллахӏ зымгӏвагьи хӏрыуата йчпатӏ. Ужвы хӏреклама швапшырныс швахӏрагвитӏ, ауи амщтахь ахабарква нахӏырдзахуаштӏ. Лето будет чудесным с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельное белье, одеяла, дивандеки, скатерти, полотенца, халаты и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Наличный и безналичный расчеты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321Б. Телефон 8 938 030 30 50. Инстаграм Жасмин Элит Текстиль 09. Хочешь получить качественное образование? Поступай правильно. Поступай в ПГУ. Роскачество тестирует качество окружающих вас вещей, чтобы вы освободились от проблемы выбора и могли посвятить себя по-настоящему важному. Мы работаем для вас. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России «Карачаево-Черкесия». В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Бу йыл Къарачай шахардан Тебердиге дери газ быргъыланы тартып бошар мурат барды. Черкесск — Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногай районда яңы социаллыкъ манелиги болгъан меканнарны къурулусы басланнакъ. Абаза район акытква рпныла адзы агазгӏатраква рыцӏа йбзихара ахъазла йгьи амгӏваква раъаща ахьчӏврала анхараква акӏвшитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России — единственное радио, которое создаёт все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Налоговая служба информирует о рейдах по выявлению предпринимателей, торгующих на розничных рынках без применения контрольно-кассовой техники. Предприниматели, обязанные применять по виду своей деятельности контрольно-кассовую технику, должны её установить и выдавать чеки покупателям при продаже товаров и оказании услуг на розничных рынках. На чеке обязательно должен быть QR-код, позволяющий проверить подлинность документа. Контрольные мероприятия проводятся в рамках проекта Федеральной налоговой службы по работе с недобросовестными продавцами на рынках и только в отношении не применяющих онлайн-кассы. Сынчӏва йжвгӏахауата хӏкъральла йакӏвшауа анкъвакъврама «Астранама Россия» Юрий Гагарин йапхъахауа йуапчахв пссгӏара йазынархан. Ансисквша Россия Федерацияла йакӏвшауа чкӏвыныргӏа равтор проектква Абаза муниципал район апхьартаква рапхьагӏвчвагьи джьгарта йалалитӏ. Ауи йапшта ажюри йацшӏакӏта Владислав Ардзинба йыхьыз нкъвызгауа Къарапагва кыт апхьарта йбыжьбахауа акласс апхьагӏв Кьычмахва Ринат йынхара йагъьква йрыуа закӏыта йгӏаларкӏгӏатӏ. Ауи йгӏахъвыцу йтурых «Записки искателя приключений. Я и Марс. Сказки о космосе» номинация апны йапхъахауа агыларта гӏанагтӏ. Анкъвакъвра адгалагӏвчва Ринат «Артек» уагӏахъа саби квта дызлацушчӏва гӏайыртатӏ «Междисциплинарная проектная школа» программа далазларныс ахъазла. Ари асквш йбыжьбахауа акласс физика йапхьауа йалагатӏ. Акласс хвабыжта йыргвапхитӏ ауи апредмет. Каждый урок ари даргьи саргьи хӏгвапхауата акӏвпӏ хӏшацынхауа. Акласс ауаса йанактивну уаргьи урыцынхарныс утахъыпӏ. Ауи акӏвпӏта йапшым йджьащахъву заданияква рыстлитӏ. Ауи апш заданиякӏта йгӏалцӏтӏ закӏы-закӏ рассказ ргӏвырныс, ну, фантастический рассказ, космос йшпссгӏаз, ауи планета шаъаз, и йаларцӏарныс научный факт ищти дара рфантастика. Апланетагьи гӏаквчважвауата дара йшазырбауа йшпссгӏаз ауыгьи алахта. Ацӏайква чвгьата йыргвапхатӏ. Ауаса дзата йцапӏ хӏвагьи гьсымхӏвузтӏ. Йыргӏвытӏ зымгӏвадзугьи, йыргӏвын, аджв-аджв йгӏвыз алацӏара йхӏыма интересната хӏрыздзыргӏвыхтӏ. Ауаса йаныргӏвыз асхъан работаква гьсымрыдзтӏ, йгӏанызыжьтӏ, арҭ зджьара йхӏтахъхапӏ схӏватӏ. Са йара йшстахъыз печатать счпахта, зджьара йгӏакӏнасхӏахырныс ахъарта асабиквагьи шапхьушыз апшта. Ауаса работаква шсымазымцара конкурс шцуз санйатӏ, йсщтипӏ схӏватӏ. Аработаква рпны рыцӏа йазызбуз, рыцӏа аконкурс йайгӏайуашта йазызбуз аработа гӏалсхын, ауи Ринат йработа акӏвынта. Ауаса йаргьи йасхӏвтӏ, ари акӏвпӏ, ари акӏвпӏ, аконкурс йхӏщтипӏ схӏватӏ уработа. Ну, аконкурс йайгӏайырныс схӏватӏ, мечкӏ уадынхалхра атахъыпӏ схӏван, йаргьи мечкӏ дадынхалтӏ, саргьи мечкӏ сицхърагӏахтӏ, ауаса аработаква нхӏыргӏвын йаухӏщттӏ. Йайгӏайпӏ хӏва сгьымгвыгъузтӏ, ацӏабырг схӏвапӏта. Ауаса работа так получилось, йайгӏайтӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи ауи аработа республиканский конкурсгьи йсщтийын, Центр творчества детей проводить йырчпуз, ауи апны второе место гӏанагтӏ ауи. Я слышал, что на Марсе есть вероятность жизни, но это не доказано. Так что мне нечего было бояться. Только я разместился в пещере и приготовился к сну, как услышал какой-то шум в глубине пещеры. Показалось, успокоил я сам себя, но шум продолжался. Это было что-то похожее на разговор. Обманывать себя уже было бы глупо. Там, в пещере, явно кто-то или что-то есть. Что же делать? Сначала меня одолел страх, но позже я взял себя в руки, и интерес учёного переборол мой животный страх. Я твёрдо решил идти вглубь пещеры и разведать, что там такое есть. Время 23 часа, 32 минуты и 28 секунд. Я всё ещё двигаюсь на шум. Стоп, я увидел чью-то тень. Она быстро прошмыгнула за моей спиной. Рука дрожит. Дыхание сбивается. Тяжело собраться и описать в дневнике всё, что со мной происходит, и страх, и удивление, и азарт искателя. Вот передо мной открылось яркое открытое пространство, и я вижу их. Эта запись в дневнике была обнаружена в 2038 году уже переселенцами с Земли. К сожалению, на месте ни учёного, ни других живых существ обнаружено не было. Ари йджьащахъву Ринат йынхара «Сказки о космосе» номинация апны йапхъахауа гыларта гӏатнагатӏ. Ауыгьи ари ачкӏвынчӏва физикагьи ауапчахв йапщылу зымгӏвагьи бзидздза йшибауа гӏанарцӏабыргитӏ. Щарда мцӏуата апрофессор, академик, аэкономика дырраква ркандидат, Россия Федерация йхӏаракӏу арыпхьарала чӏахӏра хьыз зму, Вернадский ймедаль азквнадыргаз абазаква хӏапхьахьа бергьльы Гвана Муминат апхьага джьащахъвакӏ лнапӏы йгӏацӏцӏтӏ. Ауи арыпхьагӏв йцхърагӏагата йзалуаштӏ. Йауа ухӏвузтын, апхьагӏвчва йрыдыргалуа адырраква ракӏвымкӏва йазнабжьитӏ ацӏабыргра, аджьауапкӏра, ркърар арыбагъьитӏ. Ҳабызшәала егьузымҳәошзаап, ишыҟоу акәым, ахьыз. Только у времени абсолютный слух, ауи иаанагоу акәым, азаман бзита иархъәыхыз агәыбзыӷарақәа, ишьақәнаргылқәаз егьиқәаз, ауи аан азаман анахысра цӏолата ишудыруа, ауи акәым ауи иаанагуа. Философское, политэкономическое эссе ҳәа айшысра аанакуата ауигьи ауаса иахьсцӏатӏ. Ауи ҳабызшәала иуҳәарыкәын, ауи амщтахь иааиуа ари ҳазлоу аусқәа, Алашара акәызҭынгьы, ари адгылара акәызҭынгьы, абаза ус зымгӏвагьи нҵрала са сдуней абжа ансҵыз апны сызлоу аусқәа инакәызлакгьы иаланаҳарӡырныс, ишьақәҳаргыларныс апхъажәазшәа, ауаса йгӏацӏщтӏ апхъажәа, урышвла предисловие хӏва йырхӏвитӏ, рыцӏа агвынгӏвыра ахъазла урышвлагьи схӏвитӏ. Ауи апны сызквчважвауа ауи акӏвпӏ. Хӏыбызшва акӏвызтынгьи, анамыс акӏвызтынгьи, акъыль цӏолара акӏвызтынгьи, агӏвычӏвгӏвысагӏара акӏвызтынгьи, агӏвычӏвгӏвыс гӏвычӏвгӏвыста, гӏвычӏвгӏвыс хӏва йызйыпхьауа багъьата щаквыргылра ахъазла, абари апны ари ателебар йгӏанарбауагьи ауагӏа ртаритнацауа, сгвы злабжакву зымгӏва ари хӏрыпхьаквауа ашкол акӏвызтынгьи, апхьартаква хӏагӏара акӏвызтынгьи, йакӏвызлакӏгьи анамыс швабыжта йшнакъвуа сшазыразым, ауи ажва гьалам. Ауат, ауи апхъахьыла апны агӏвычӏвгӏвыс дгӏвычӏвгӏвыспӏ хӏва йызлайыпхьауа гӏвычӏвгӏвысагӏа нкъвигара атахъыпӏ. Ауи акъыль атахъыпӏ. Акъыль гӏауызтуа йанакӏвызлакӏгьи агӏвыраква ракӏвпӏ. Ателебарагьи агабзира гьамапӏ, аинтернетгьи агабзира гьамапӏ. Агвыбзыгъа гӏатихитӏ ауат рпны. Йамуа щардагӏвы арат ашӏанакӏьалъ йгӏадырбаквауа, ауат йайхӏвапсауа, ауат йашӏпшуа, ауат рдуней аъащагьи хъагьи ауаса асабиква ауи ащта йштагылуа швабыжта йгвасрата, швабыжта ауагӏа нанаркъвата хӏсабиква йамрыгвыбзыгъауата, ауаса йшцауа зымгӏвагьи гвахӏтитӏ. Ауи ахъазла ауи агӏвыра ласы гӏалагатӏ. Йапхъахауата йара йухӏвушызтын, асабиква гӏазрикваз уалагара атахъыпӏ. Толстой, Чехов хӏва абар ауи Пушкин йпны угӏалагатӏ азъарагӏвы апхьадзара гьамам. Хӏа хӏызрыгвыбзыгъакваз, ауат йрыгӏвкваз, ауат зынзаджвыкӏгьи классик хӏва йрыпхьатӏ зынгьи йгьидзуашым. Ауат йрыщтата, ауат йрыпхьауа, агвыбзыгъара ъагӏаныцӏуа ауи шакӏву йыргвныркӏылта, зджьара йгӏанымхауата ауыла йгӏацахӏырпара атахъыпӏ хӏсабичваква, зджьара йгӏанымхауата. Ауи закӏылагьи апан йгьахъсцум, йара бзита сисыргымхауата йгьаъам. Сара абзира хӏащтара хӏтахъызтын, ащта бзи хӏтагылра хӏтахъызтын, хӏуагӏа хӏащаква гӏажьра хӏтахъызтын, абарауатква ракӏвапӏ ауи атшытырт йызгӏвыз йану, ауыла хӏалагата ащта хӏтагылра. Дукӏ мцӏуата йдырлъапӏуз атгӏачва абзибара азцӏабыргра амш йадахӏвата Къарча-Черкес Республика ахъада Темрезов Рашид йунашвала швапха пшдза гӏазырбауата сквш 25 айхӏа йацбзазаз тгӏачвата 70 абзибари азцӏабыргри хъмаштылра медальква рквнадыргатӏ. Сынчӏва ари йапшу медаль зквнаргахаз йрылапӏ Псыжв кыт апны сквш 39 йацбзазауа хгӏвы хӏвсса гӏадзынзыргылыз Малхӏвазыргӏа Амири Марии ртгӏачвагьи. Я в Псыже живу с 83-го года, замужем, 39 лет, с мужем трое детей, три внука. Живём душа в душу. Ну, с соседями общий язык находим. Ну, живём нормально. Мы друг друга понимаем с полслова. Он посмотрел, я уже знаю, что он хочет. Ну, в семье, конечно, всё бывает, но самое главное — взаимопонимание. Вот мы понимаем друг друга. Дети точно так же. Ахӏбайцӏбара, абагвынгӏвыра, ацацхърагӏара ъану Малхӏвазыргӏа Амири Марии ртгӏачва апны дара ансабийыз рахӏбачва йгӏарыларцӏаз, йддырбаз надырдзитӏ. Рсабиквагьи ауат йырсабихугьи йрыларцӏитӏ, йаларпщитӏ. Хӏабырцхӏата хӏхъышвтын хӏхвыцквата. Хӏан лакӏвпӏ хӏызгъзаз, хӏангьи уачыр дымцӏуата адуней дыквцӏквщатӏ. Хӏангьи хӏабагьи гвыната йгӏахӏыртыз, бзирата йгӏахӏырткваз зымгӏва хӏылапӏ. Абарса уахъчӏвала йгӏахвырквын абар аджвы гвымхарагьи йзыхӏамхатӏ, аджвы гвымхарагьи йзыхӏамхӏватӏ. Бзирамкӏва аджвгьи хӏгьайынкӏьагьаштӏ. Бзирамкӏва аджвгьи кӏарагьи гьгӏахӏымхӏватӏ. Зынджьыгькӏгьи абарса хӏгвы гвымхара тата хӏгьгӏанымкъвуатӏ. Хӏан дъадзахӏамаз хӏхвыцквата ауи лхӏвун: гвымхара зынгьи швымчпан, лхӏвун. Абзира тӏакӏв акӏвпӏ рахӏа йбзиу, абзира швчпата, лхӏватӏ, абзира швазнихуаштӏ, акӏвпӏ йхӏалхӏваз. Йаргьи уажвагӏандзара абаса асквш апрель ацӏыхъвала дхӏылцӏквщатӏ ларгьи абаса. Ну, йгьгӏахӏчпушым, ауаса атахъыпӏ, аджв дгӏазынгылитӏ, аджв адуней дыквцӏхитӏ. Ахӏбачва йалцӏитӏ абзазара, асабиква ййитӏ, насыпрапӏ ари абзазара хабза йацамкӏуата йанакӏвшауа. Ахӏбачва ражва гвыбзыгъаква, абанпараква анагӏадзындыргылуа, йпшдзу, йрайшу амгӏва йанхъвындыргылуа, абарауасамца абзазара ачарх анхъванчуа. Хъвына Фатима, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Щарда мцӏуата Алашара жвлара адкӏылара рынхагӏвчва райззаракӏ апны акытква йыртагылу ауыхвараква дрыпшдзарныс йщаквдыргылтӏ. Ауи рчпарныс шыргвыгъу йащтагӏайуа хӏсюжет швабанырдыруаштӏ. Щарда мцӏуата дискуссионный клуб айззара акӏвхӏыршатӏ. Ауи апны ашӏаква рквтараква хӏархӏвтӏ. Йгӏалырхыз ауи граффити гӏврала йазычпу ахӏвссаква, ачкӏвынква йхӏзыруа апхьартаква рблынква йыршвныс, йдрыпшдзарныс. Ауат йрыланакӏуа Гвым, Албыргӏан, Хъвыжвду, Йынджьыгьчкӏвын, Къарапагва. Шврачважвахьама, швзыруашыз швыжвбума? Ужвыгьи хӏгьырмамчважвазтӏ, но йхӏзыруазшва акӏ йгӏбитӏ. Апхьартаква ракӏвма шврыпшдзара швгвыгъу, момкӏва датшагьи ауыхвараква акыт йтагылакву? Апхьартагьи хӏызгӏвацам, датша уыхварагьи хӏгвыгъапӏ йхӏрыпшдзарныс, ауи хӏзыруазтын акӏвпӏ. Апхьартаква рахӏа йхӏзыруашызшва акӏ йгӏбитӏта, ауатла хӏрылагатӏ. Ауыла ахабарквала йалу анатра алхӏыргитӏ. Йшвхъшвымраштылын уахъа 17 сахӏаткӏи 15 минуткӏи рпны хӏнатра ацӏыхъва йнахӏырдзахуаштӏ. Сара Али Заур бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа апщашадза. Асиноптикква ахабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республика ауацӏала шӏыпӏаквакӏ рпны мачӏта ква гӏаквуштӏ. Щыбжьан ахӏауа апхъара 23 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 13 градускӏла. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район апны тшынла ахӏауа апхъара 23 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 15 градускӏла. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесск апны тшынла ахӏауа апхъара 19 градускӏли бжакӏыли йхъалуаштӏ, ацӏх 15 градускӏли бжакӏыли. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 7 метракӏ йнадзуштӏ.